Aba bathungi bempahla babini baphuma e-Orange Farm kwaye basebenzisa ii-Plastic ukuvelisa iimpahla zikanokutsho. Intswelangqesho yiyo eyabathundezayo ukuba baqalise eli shishini labo. We knew that there was recycling was huge in Orange Farm, but there was just plastics that people were not recycling, and we found a gap there. Ekuqaleni kwabo eli shishini kwakungekho lula. We experimented with it. We got results, but our first results was a total no. Kodwa ekunyamezeleni ubekhona umvuzo. We collect the plastics and we make this material. So these plastics are called LLDPE or LDPE plastics. So the plastics can be a clear plastic or single-use plastics. And we actually cut the pieces with a scissor to get these nice patterns. uHudson Dipola nolichule lezandla naye usebenzisa iiplastiki ezithe zavuselelwa ngokutsha ukuze ziphinde zikwazi ukusetyenziswa ukwenza iibhanka zokuhlala. Ngomnye wabemi beli abathe badendwa ngexesha le-COVID-19. Uthi eli shishini limncedile kakhulu. Eli shishini libutshintshile ubomi bam, landifundisa neento ezininzi ebendingazazi ngaphambili. Ngoku ndiyakwazi nokubeka isonka etafuleni kutye usapho. Ngala maphulo akumila kunje ke aza kuncedisa kucoceko lwezendalo ngokuthi kuncitshiswe ungcoliseko lweplastiki nokukhuthaza inkqubo yokuqokelela inkunkuma yeplastiki ukuze zivuselelwe ngokutsha zikwazi ukuphinda zisetyenziswe kwakhona.